por alguna razón, al fin pudo subir su nivel. Sin embargo, solo sube un mísero punto a su fuerza. El viejo Yukiro se enoja mucho y, gritando desgarradoramente, le grita al sistema, preguntándole por qué juega con él, ya que nunca lo ayuda y nunca hay algo para él. Y que por culpa de eso no pudo salvar a su madre. Pero por tanto escándalo, los monstruos se fijaron en él y, rodeándolo, lo atacan. De una sola pisada, lo hacen carne molida. El sistema anuncia su muerte y recién se da cuenta de que ha ocurrido